Elerin, no ma ei saa mitte kuidagi teisiti su poole pöörduda kui äärmiselt seksikas Elerin. Aga no ikkagi mitte kõige seksikam. Natuke jäi puudu jah. Mis siis puudu jäi? Vähe dekolteed, liiga lüüksid jalad. Ja kõik need. Eeval on pikemad jalad ja mis oli lühike dekoltee või? Okei. Oleneb, kus poolt vaadata. Jaa, ei tegelikult ma mõtlesin selle peale, nende kolme peale, kes me siis olime, Kelli, mina ja Eeva ja tegelikult ma mõtlesin üldse nagu enda jaoks lahti, mis see seksikus on, et see tiitel justkui on nagu nii naljakas, et kuidagi tekib selline tunne, et ei teagi, kas nagu jagaks seda, kui sa seda pidaksid, selline veider tunne, aga siis ma saan aru, et tegelikult meil kõigil on kirg millegi vastu, et ma arvan, et seksikus ongi selline kirg ja palju õnne Eevale, mul on väga hea meel. Okei, no jah, hästi. Aga üks unistus on sul õnneks ikkagi täide läinud. Seksikus, no jõuad veel kasvada sinnani. Ja see unistus on sinu plaat. Me enne põgusalt rääkisime ka sellest, kuidas kunagi üks väike Elerin unistas ja nüüd väga seksikas Elerin täitis selle unistuse. Räägi meile lähemalt sellest. Jaa, tead. Mul vist väiksena ei olnud sellist unistust, et ma teeksin kunagi oma plaadi. Ma kuidagi ei mõelnud selle peale ja see oli ka alati minu jaoks selline kättesaamatu unistus. Ja ma mäletan seda momenti, kui oli siis plaadi presentatsiooni päev ja me tegime Jüriga meie lugu kuulaja tagasi soundcheckis ja mul lihtsalt lahmast siit tulla nagu niimoodi nutsin ja ma ei saanud lihtsalt laulda. Seda ma kuidagi tekkisin sellel tühi saal ja ma teadsin, et õhtune kontsert on välja müüdud ja see oli lihtsalt nii sürreaalne moment minu jaoks ja ma kunagi mäletan ja ma mõtlesin, et ma ei ole kindel, et kunagi keegi üldse mingi pileti ostab minu kontsertile ja see oli selline nagu üli nagu tänuväärne tunne päriselt ja mul oli nii hea meel ja mul on nii hea meel, et selle albumil läheb hästi ja et inimesed kuulavad ja kelle jaoks on see teraapiline ja minu jaoks oli seda kirjutada siis teraapiline ja mul on üli hea meel. Ma olen mõelnud sinu karjääri peale päris palju, sest et siis kui sa teles said laiemale üldsusele kuulsaks, siis ma mõtlesin, et sellel inimesel on nii fantastiline iseloom, tuleb kindlasti tegema popmuusikat, et kõik klantsajakirjad temast ainult räägiksid. Ja ma ei tea, võibolla sa ise liigitad seda popmuusikaks, aga mulle tundub, et seal on natukese rohkem hinge kui keskmises popmuusikas. Kas see on olnud sul, ma ei tea, plaadifirmaga, mentoritega, kellegagi juttu sellest, millist stiili sa peaksid tegema ja on sind üritatud suunata kuski kile mujale? Ma olen igasugused asju teinud, et ma olengi jaa, ma olen tulnud kuskilt ja ma olen olnud tuugistardis päkilaul ja ühesõnaga palju erinevad asju teinud ja ma ise ka ei teadnud, mis see päriselt see minu muusika nagu on ja ma hakkasin vaikselt katsetama, vaikselt kirjutama alguses koos produtsentidega, kes olid juba nagu ise ka laulukirjutajad, et nad aitaksid mind, sest et esimene hetk, kui ma studiusse läksin, ma ei üritanud midagi. Ma istusin seal nurgas ja see sounds good. Ja põhimõtteliselt mitte tegi kaasa ei rääkinud, et need olid esimesed momentid. Ja versus nüüd, kus ma kirjutan loo nii-öelda songwritingu osa ise üksi kodus. Ja ma arvan, et see on lihtsalt, me ei pannud kordagi pole plaadifirma poolt öeldud, mida ma tegema peaks, vaid see lihtsalt tuli. Ma hakkasin järsku saatma neid demosid päris enda elust ja see ongi, ma ütleksin selle kohta emotsionaalne popmuusika. Ja ma kuulan ise emotsionaalselt popmuusikat ja ma arvan, et kuidagi see lihtsalt tuleb loomulikult minu seest välja ja mul on nii hea meel. Teate päriselt see tunne, kui sa saad lõpuks aru, et mis see sinu asi päriselt on, see kuidagi lihtsalt kõik loksub nagu ümber paika. Et ma ei pea mitte midagi pingutama, kõik on nagu lihtsalt loomulik. Nende inimeste taga, kes julgevad suurelt unistada ja jõuavad nende unistusteni, on ka teised inimesed, on sõbrad, on lähedased. Kas sa äkki oskad kirjeldada mõnda kõige kuidagi liigutavamat momenti, kui sa, ma ei tea, oma perele lasid oma albumit või rääkisid neile sellest, et see päriselt nüüd juhtubki? Räägi meile ka! Jaa, mul oli tegelikult Toomas Oljumiga, kes on siis minu plaadifirma juht. Temaga oli koosolek ja siis mul samal ajal kirjutas ema, et Ellu, et mulle nii väga meeldib su album, ma olen seda 5 korda otsast lõpuni kuulanud ja et Hälli laulu ajal ma igakord lihtsalt nagu nutan ja ma nägin, et ta oli seal plaadi esikal ka seal ees ja ta oli juba esimeses hetkes, esimene laul oligi Hälli laul, juba silmad esistasid ja ma ei saanudki talle otsa vaadata, et ma mäletan kunagi muusea kooli ajal, kui ma käisin Viljandis, laulsin Ema süda, no see hea nutma ajav lugu, eks ole, laulsin seda ja ma ei suutnud lõpetada ja mille peale ma hakkasin mõtlema, olid kapi nupud, ma ei tea, kus see tuli, aga nagu
ma ei suutnud mõelda selle sisu, loo sisu peale, vaid ma mõtlesin reaalselt kapi nuppude peale, et mul et ma ei hakkaks nutma. Vanemad on olnud alati väga toetavad selle muusika karjääri juures, kunagi ei ole olnud mingit sellist diskussiooni, et sa võiksid leida mingi päris töö. Ei, see ongi päris töö. Aga kas sulle on tekinud juba see hirm ka, et nüüd on üks tipp kätte jõudnud ja tulevik on ju alati segane? Kas sa muretsed tuleviku pärast? Ei, vist ei muretse. Praegu on kuidagi nii õige kõik, et ma tunnen, et mis siin ikka muretseda. Ma olen varasemalt olnud küll selline pigem nagu... mõtlen, et mis nüüd saab ja ma mõtlen enda jaoks tihti peale välja, kuidas mingid asjad peavad olema ja kui see nii ei lähe, siis ma olen pettunud. Aga ma praegu püüan olla selles nagu albumi kuidagi nagu mullis natukene veel, aga sisemine tung on tegelikult kirjutada veel juurde. Ma juba tunnen, et ma nii väga tahan. Sina ei muretse, aga inimesed kommentaariumis küll muretsevad ja nad muretsevad eeskätt selle üle, et kuidas elab sinu süda, kas sulle korvpallika meeldib, kas sulle meeldivad tõmmud, säravad noormehed, kas sulle meeldivad inimesed, kelle nimi on Robin. Oskad sa mõnele neist vastata? Kas mulle Robin meeldib? Jaa, Robin on väga tore. Tõesti, ta väga meeldib mulle ja üldsegi tegelikult minu sõprusseltskond on... Nii vinge, ma olen täna tulnud siia hoopiski Lennartiga, kes seal praegu jutustab minu teise sõbrannaga. Jäitame sinna ka. Jaa, et tore uudisimu. Jaa, mul on hea meel. Aga millal siis võiks nagu õnne soovida? Ma ei tea, kui ta nagu päris ikka kohal on nagu näha, sest ta minu kõrval praegu ei ole, et siis ma arvan, ei ole millegagi õnne soovida. Sa ei ole ikkagi seksikam, ta mõtles ringi. Tundub nii, jah. Läks koos Eevaga. Ma arvan, et sa vastasid ise sellele õigesti, jah. Jääme huviga ootama uut raamatut Robinist ja Eevast, siis see oli kunagi üks siit. Peategel on välja vahetatud. Äkki saab juba eel tellida. Äkki saab, aga enne veel, kui lähme raamatut tellima, kindlasti tellige Elerini plaati näiteks. Jaa, vinüülid on olemas erinevates kauplustes. Kuulake seda albumit ja siis me juba näeme võib-olla järgmisel albumi kontsertil ka. Kas Robiniga? Ma ei tea, kas ta tuleb sinna. Peab küsima talt. Tõmbame kõned peale. Tõmbame kohe. Eelistame emale. Aitäh sulle, Elerin. Aitäh sulle.